নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল, 31তম শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ এই যিটো সংঘ, আমাৰ কাৰ্বি জোটাং আকলাম বকলেতে অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে। ইয়াত বৰ্তমান তেওঁলোকৰ কলা সংস্কৃতি যিটো প্ৰতিযোগিতা। চলি আছে। গতিকে আৰু মিক্সেছ ভিডিঅ' যিটো ফালৰ পৰা আপোনালোকক আন্তৰিক জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আপোনালোকে আহি এই সুন্দৰ কলা সংস্কৃতিৰ যিটো অনুষ্ঠানটি উপভোগ কৰি অসমীয়া যিটো কলা সংস্কৃতি আৰু আগুৱাই লৈ যায়। Ili Karbi atum ta jutang jubat chaneng pusi la ilitum pindeng sumpot exhibition bidunlo. Lek boi pen chenglok kenangsot Joyongthor o seleng an tame. আৰু কম নোৱাৰি। আপোনাক কোৱাৰ দামতে দিছে। এখন আছিল আমি দিছোঁ। Te ilitum Assam angkang penang ongdung district pensi kevang atum do. Si la ilitum Karbi alam alam chong. Pindeng sumpot kenangsot kenangsot ason mang alanglitum me kachini kangtung, kenam pon kangtung ta dolo. Chetong pelo ladaksi. Methang methang alam ke puta kachinghon do. Song thek la pini Mia khei don sitame kachingrum pon, kachito pon, jele thek pon lang ni. Enang chetong-ik latum. আজি আলোচনা চক্ৰৰ সঞ্চালকৰ পৰা অলংকৃত কৰা Along kedo-an. সন্মানীয় সঞ্চালকক আপোনাৰ অনুমতি Havar tin আমি meseng চিনাকি আৰু আদৰণি অনুষ্ঠানলৈকে আগবাঢ়ি যাব বিচাৰিছোঁ। আমি আপোনালোকৰ আগত সৰ্বপ্ৰথমে চিনাকি দিয়াৰ লগতে Ason chom, ason chom do. La, alanglitum arong aje along alir alon kipi aphan. Theng iding dun dopelo ladaksi. Adeng adeng dorep lo. Lahenlo don marli atum, pini kan 31 angdeng Srimanta Hongghor Kendriyo Hihu Aimaitir Homaruk along. Kachetong pon armu, nangtum thek pon-ik longlo. Abai lo thui. Alanglitum mahin meji bi ponlo, nelitum ta bi pon-ik nangmuri tame. Thui kelar lake. Nang lo thui latum na bi pon-ikji. Mane ason ason chepate ason mung latum na padopon. Lasi armung na dopik. All Assam asik pilo mati di latum ta he. Nang. Jo, methang methang apindeng. Chingthang lepsi. Son son sangdeng non padopon bomlo. Telong ahem, telong ahem ta do, don marli atum, telong ahem ta do ponjo. Telong ahem ta belang mesen. Latum bagi alir alon man kita sik chetang pon ponlo jo. Alang chardom chardi pon adim lo. Alangtum along kedo akenangsot anim rokom aputhak latum penang paklang pon do. Labangke lama, alanglitum chinghon alama. Nangkesek pon-iklo ladak. Penang alir along chiki pon latum.